Bunda yang anaknya gampang batuk pilek ataupun demam sumber-sumber, jangan buru-buru langsung minum obat ya. Kita usahakan untuk memperbaiki daya tahan tubuh dulu ya. Perbaiki daya tahan tubuhnya dengan memberikan makan makanan yang real food. Jadi ada sayur, ada buah, nasi, lauknya gitu ya. Jangan terlalu sering memberikan anak makanan yang sudah siap saji gitu. Dan kita kurangi untuk tepung-tepungan. Selain itu misalnya kita perlu tambahan vitamin, vitamin yang dibutuhkan anak itu vitamin D, kemudian zat besi, yaitu kalau vitamin lainnya itu tambahan ya. Jadi utamakan kita memperbaiki daya tahan tubuh anak dulu. Minum yang banyak, makan makanan kita kasih yang cukup gitu. Kalaupun dikasih obat itu yang suportif saja. Misalnya panas ya kasih paracetamol gitu ya. Jangan buru-buru langsung kasih antibiotik gitu. Nah nanti seiring di perjalanan gitu ya, kok ternyata nggak turun-turun, baru kemudian diperiksakan. Semoga tipsnya bermanfaat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.